Państwu, najpierw chciałbym serdecznie podziękować organizatorom TEDxa za zaproszenie mnie tutaj. I będę miał przyjemność Państwu opowiedzieć na temat, czym jest społeczna odpowiedzialność biznesu. Najpierw chciałbym powiedzieć parę słów na temat osób głuchych, bo być może Państwo mają takie pojęcie, że osoba głucha to jest jakiś prymityw, nie zna języka, macha zupełnie niepotrzebnie łapami, trzeba się nim opiekować, sam sobie w życiu nie poradzi. Otóż nie. Osoba głucha jest tak samo jak każdy z Was. Jest tak samo klientem banku, idzie do sklepu, czasami być może jest Waszym kolegą, koleżanką na studiach, stoi za Wami w kolejce do lekarza. Mają długoletnią historię uszy, która zaczyna się w XVI wieku. Mają swoje własne wybory miejsc, najpiękniejszych dziewczyn i mężczyzn. Mają swoją własną sztukę, architekturę i tak dalej. Takich osób, proszę Państwa, jest około 500 000 tylko w Polsce. To można sobie wyobrazić na przykład Poznań. W Poznaniu mieszkają tylko i wyłącznie osoby głuche. Trochę ciężkie do wyobrażenia, nie? Osoby głuche wyróżnia to, że oni mają swój własny język migowy, który ma zupełnie inną gramatykę, inną składnię. Inaczej się buduje zdania niż w języku polskim, mimo że w języku migowym również występują polskie wyrazy. Język migowy jest językiem pierwszym dla osób głuchych. To tak jakby dla Was jest pierwszym językiem język polski. Na podstawie właśnie języka, że tak powiem, domowego wynoszą Państwo również osoby głuche na kolejne szczeble poznawania innych języków. Czyli najpierw mamy migowy, potem jest polski i potem jest angielski, niemiecki i tak dalej. To tak samo jest u Was. Najpierw jest polski, potem jest angielski, niemiecki, chiński i tak dalej. Żeby nie być słowosłownym, przygotowałem taką prezentację. Zdanie po mojej prawej stronie jest napisane w języku migowym. Gdybyście tak Państwo zamknęli jedno oko na tą moją lewą stronę i popatrzyli, to Państwo jesteście w stanie cokolwiek wyróżnić z tego fragmentu. Państwo są osobami wykształconymi. Pewnie tutaj siedzą magistrowie, doktorzy, profesorowie, osoby dobrze znające język polski. Cokolwiek jesteście w stanie wyróżnić. Widzę słowy kiwające i pokazujące, że nie. Otóż właśnie się spodziewałem tego i tylko technicznie nie można było nacisnąć. Ale właśnie proszę sobie zobaczyć. I dlatego, proszę Państwa, opis do osoby głuchej nie wystarczą. To jest zły sposób. Bo na przykład, też przekładając na Wasze, wy jesteście, powiedzmy, Polakami, ja jestem Japończyk i mówię do Was po japońsku. Wy mówicie, nie rozumiem po japońsku. Dobra, nie ma problemu. To ja Wam napiszę na kartce po japońsku. Nadal Wy nie rozumiecie, nie znacie tego japońskiego, nadal nie rozumiecie, co ta osoba chce Wam przekazać po japońsku. Dokładnie to samo jest z osobami głuchymi. Że mówicie do nich po polsku? To napiszemy po polsku. To jest właśnie nie to. Owszem, są osoby głuche, które znają polski w bardzo dobrym stopniu, ale największa grupa osób w tej półmilionowej rzeszy to jest ta, która ma jakieś tam problemy z językiem polskim. To znaczy odmiany, dobór właściwego słowa, przypadki, końcówki. To jest to w różnym stopniu. A są też osoby, które totalnie nie znają języka polskiego i posługują się językiem migowym i komunikaty do takich osób powinny być skierowane w języku migowym. Następny problem, który dotyka osoby głuche, słabo słyszące, to jest to, co ja nazywam kultura telefoniczna. Jak Państwo wiecie,
I pewnie Państwo też to czujecie. Najszybciej, najłatwiej załatwić się sprawę przez telefon. Mi dasz wypadek na ulicy, no to telefon 997 albo 8, nie pamiętam dokładnie. Nie wiem, co tam jeszcze może być. O, siedzę właśnie tutaj na TEDxie Lublin. Zapomniałem zapisać gdzieś od lekarza. Wona mnie nasyty. No to wychodzicie, dzwonicie na 17, super, i wracacie. Osoba ucha w takiej sytuacji by wyszła, poleciała, zapisała się i byś tutaj prawdopodobnie nie wróciła, bo jak wiecie, są duże kolejki do lekarzy. Są media, telewizja, internet, bardzo duża grupa osób, bo mówimy o półmilionowej grupie osób, jest wykluczona z tego. Nie ma napisów. To tak jest dobry przykład, bo były napisy. Więc ja mogłem zrozumieć, co ta pani Amerykanka mówiła. Ale dlatego, proszę Państwa, Katyń był do niedawna najbardziej popularnym filmem, najchętniej oglądanym przez osoby uche. Dlatego, że tylko ten film miał napisy. Chłopaki nie płacą, samotność w sieci, miasto 44, tu Bochowie. Nie ma ani napisami, ani tłumaczeniem na migowe. Teraz dopiero właśnie Rusi napisali petycję do dystrybutora i zostaną włączone napisy do filmu Bochowie. A co ciekawe, film Bochowie, do tego filmu dystrybutor dołączył angielskie napisy. Jaki był problem, żeby dodać polskie? Dla mnie nie ma. Dla Państwa pewnie też nie, bo wystarczy sklepać i ale dla nich to był wielki problem, a to jest bardzo ważny film. Strony internetowe, na przykład dla osób niewidomych, są źle napisane tytuły zdjęć. Jest prezydent Komorowski, a piszą prezydent Czech, na przykład. I osoba niewidoma myśli, że to jest prezydent Czech na tym zdjęciu, a to wcale nieprawda. Proszę Państwa, to co ja mówiłem o kulturze właśnie telefonicznej. Służba zdrowia, prawda, że bardzo ważne. Osoba ucha nie może. Proszę sobie wyobrazić. Głucha matka z chorym dzieckiem siedzi w domu. Ona ma zadzwonić do lekarza. Ma wziąć numery. To jest problem. Państwo nie macie tego problemu. Telefon, 7 nie udało się, 7:10. Dobra, na 10 mam numer 3. Osoba ucha tak naprawdę musi wziąć to chore dziecko. Powiedzmy o 5 rano wejść w domu, stanąć z tym chorym dzieckiem w kolejce do lekarza, powieszać numerek, wrócić do domu i jeszcze raz właściwie przyjechał do tego lekarza. A pogotowie. Myśmy mieli taką sytuację, że osoba ucha siedziała sama w domu i zawał, prawie. Sąsiad, pewnie by nie doszła. Ciocia mieszka w innym mieście. Jak zobaczy SMS-a, to już pewnie będzie po wszystkim. Znajomy w pracy. Na szczęście właśnie połączyła się z nami, jeszcze była na tyle przytomna, poprosiła tłumacza, żebyś tłumacz zadzwonił po pogotowie. Wszystko się skończyło dobrze. Myśmy mieli takich parę przypadków, że naprawdę po prostu uratowaliśmy życie osobom uchym. Myśmy mieli po prostu ten problem na swoje barki i zaczęliśmy to rozwiązywać. Tajnik się otuje. Co to da? No fajny gadżet, ale to nie jest jakiś realny problem. Na wyświetlaczu, na języka francuskiego. Fajnie, ale to nie jest realny problem. Realny problem to jest właśnie komunikacja, służba zdrowia, edukacja w finansach, bo są takie przypadki, że jedna osoba ma 17 kart kredytowych i powstaje pętla zadłużenia. I właśnie my, jako zespół MIAM, postanowiliśmy wziąć to na swoje barki. Zespół składa się z różnych specjalistów. Mamy i tłumaczy, mamy i ekonomistów, mamy i grafików, komputerowców, mamy tłumaczy migowego, mamy nauczycieli migowego. A tak z ciekawości to jest po waszej i po mojej lewej
jest facet, który ma taką żywową, ładną koszulę. To jest właśnie założyciel tej osoby omijam. Potem jest w okularach facet, to jest mów technologiczny. No i po prawej moja skromna osoba. Zawsze się chwalę tym, że mamy dobrych tłumaczy. Dlatego że ja patrzę na to, skąd pochodzi tłumacz. I ten z naszych tłumaczy sama ma rodziców głuchych. Więc od samego początku jest wychowana jednocześnie w dwóch kulturach. To jest po prostu na tej zasadzie spotyka się Polak z Japończykiem. Osoby o dwóch zupełnie innych kulturach. To jest dokładnie to samo dla słyszących i uchy. To uchy nie jest żaden jest tam upośledzony. On mówi do was, ale mówi Roma. Ja akurat mówię głosem, bo umiem, nauczyłem się. Ale co z tymi uchymi, którzy nie mogą po prostu. I właśnie to są nasze działania. Pierwszy ten, że tak powiem, element na urze, to jest właśnie tłumacz językami online. Właśnie dzięki temu osobom głuchym uratowaliśmy życie. Proszę popatrzeć na skalę. 50 połączeń w styczniu, bo wtedy uruchomiliśmy to. No i cały czas rosła. W lipcu 3000 połączeń. Teraz mamy średnio miesięcznie 1000. Sprawy banalne. Zamówienie pizzy, zamówienie hotelu na 2 tygodnie, uratowanie życia, zapisanie wizyty do lekarza, szukanie pracy. To wszystko obsługujemy od osób głuchych z całej Polski. Oprócz tego skończyliśmy właściwie kampanię społeczną. Jeździliśmy trochę po Polsce, opowiadaliśmy na temat głuchych, na temat mikrowego i efektami tej kampanii jest nawiązywanie współpracy z takimi topowymi firmami. Bank Śląski otworzył się na obsługę osób głuchych właśnie w postaci tłumacza online. BWBA przygotował filmy z tłumaczeniem na mikrowe i z napisami, bo osoba głucha też ma prawo zapoznać się z reklamami. I T-Mobile. Przygotowujemy specjalną ofertę abonamentową dla osób głuchych. No i w ramach tej kampanii również uczymy głuchych na stanowisko młodszego web dewelopera. Jeżeli byście poszukiwali na takie stanowiska, zgłoście się do mnie. Chętnie wam podeślę tych informatyków. Tylko w przyszłym roku, nie teraz. Następnym takim minuta lunchu to jest to, że nawiązaliśmy współpracę z Narodowym Bankiem Polskim na temat Akademii HANA. Nie wiem, czy wiecie, co to jest Akademia HANA, więc na wszelki wypadek wam powiem 2 słowa. Została parę lat temu założona przez absolwenta Harvardu, który postanowił, że będzie bezpłatnie udostępniał najlepszej jakości materiały edukacyjne. Te materiały zostały przetłumaczone już na wiele języków. Na język migowy. Tylko tyle. Dlatego my postanowiliśmy to zmienić. Wśród osób głuchych największe problemy sprawia matematyka. Pewnie nie tylko im, ale niektórym z was pewnie też. Mi osobiście tak. I w związku z tym nawiązaliśmy właśnie współpracę tutaj akurat w dziedzinie ekonomii. Natomiast parę miesięcy temu uruchomiliśmy finansowanie społecznościowe, czyli tak zwany crowdfunding, który wybraliśmy ponad 100%. I już właśnie nagrywają się filmy w Akademii HANA w dziedzinie matematyki z kolei i niedługo będziemy mogli się tym pochwalić. Oprócz tego rozpoczęliśmy pracę nad Micam Translator. Proszę Państwa, teraz widzicie, jest taka fajna tłumacz się widzi po mojej prawej stronie, jest to żywa osoba. My chcemy, żeby budować awatara. Awatar będzie w postaci aplikacji do ściągnięcia w App Store czy w sklepu Playa i 80% sytuacji, które wymaga tłumaczenia, będzie awatarem. Nie będzie potrzeba angażować żywego tłumacza. Bo jeszcze co ciekawe, w Polsce jest 500 000 głuchych. Tłumaczy zawodowych 200.
a pracuje realnie między innymi Malwina i Marek i paru moich innych tłumaczy. I proszę sobie taką sytuację wyobrazić za 2 lata, bo my wtedy uczymy to. Że ulicą, powiedzmy kobiety, kobiety idą sobie ulicą i nagle widzą przystojnego faceta, które panie chciałyby się zaprosić na kawę, umówić się z nim. Nie ma problemu. Komórka, mi am translator, mówi się do komórki, a ten awatar będzie to tłumaczył na język migowy do tego przystojnego uchego faceta. On powie, że jest wolny, to będzie się nawet szczęście. A jak zajęty, no to przeprosi się ładnie. I sytuacja na odwrót. Faceci. Fajna laska miniowa, duży biust. I to samo. I właśnie my to będziemy chcieli zrobić. To też jest poniekąd odpowiedź na to, że jest na całym świecie mało tłumaczy. Dlatego ten awatar poniekąd jest trochę w pomoże, bo sytuacje takie jak sprawy sądowe czy notarialne, to Malwina będzie potrzebna. I tak już właśnie co dalej. No przede wszystkim będziemy chcieli iść poza Polskę, bo Polska dla nas się robi coraz mniejsza. Byłem w tym roku na 50 konferencjach, nowych miast w Polsce już nie ma. Więc będziemy chcieli iść właśnie ta Indie, Japonia, Szwecja, Francja. To tak jest przykładu. No i lubimy wystawiać faktury. Więc jeżeli będziecie potrzebować tej oznamikowy, zgłoście się do mnie, a ja wam wystawię ładną fakturę na białym tle, nasze kolorowe logo po lewej stronie i odpowiednia kwota. No i właśnie tak jak mówiłem, będziemy chcieli przenieść tą Malwinę na awatara, na komórki. No i co dalej? Szanowni Państwo, matematycy, tłumacze migowe, osoby zainteresowane migowym albo własną kreatywnością serdecznie zapraszam do mnie w czasie przerwy. Będę również na afterparty razem z moimi tłumaczami. Chętnie pogadam, chętnie zaproszę Was do mojego zespołu. Tylko nie teraz, w przyszłym roku, ale pogadać już teraz można. No to wszystko i dziękuję Państwu.